Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan kapachiniji lapen kethanji pu alam abangke, non alom Rita Kramsapi APHLC asong pen che-osi J M Hanse kejai APHLC along dunjuilo. Laso aputhak APHLC asong atum tame pherangke amei kepha inglumtit asonlo lapen patumi hajong Rita Kramsapi tame pherangke amei phalo. Laso aputhak Kursing Timung phone kachingki pen Rita Kramsapi asopi lapen CM Tuliram Ronghang angbong ning kachehang chepangri-etlo pu. Laso aputhak Kursing Timung tame phone kachingki pen than pachinilo. Lasi patumi Rita Kramsapi tame pherangke amei phalo. Laso pherangke amei kephalo Rita Kramsapi Kursing Timung aphan penang an lamthe arboklo lapen Rita Kramsapi pen kapachinipon ateng ke neli sopi lapen CM Tuliram Ronghang angbong ke ning kachehang chepangri-etlo pu alam abangke chebai, lake ahok kali pusi pherangke amei kepha along pen lamthe paklarponlo. Lasi Rita Kramsapi tame Kursing Timung aphan penang an lamthe arboklo lapen Kursing Timung keklem kedam aning keheno parpik ajoksi APHLC asong ke ingtangkledetlo pusi Rita Kramsapi pen tame lamthe arbokponlo. Lapen J I Kathar aphan kaike tame Kursing Timung kechutlot lapen kaike tame alangli akeheno alam thanver ajoksi J I Kathar tame party angbong pen penang an aphan ke akeheno asonsi hokpon asonlo pusi Rita Kramsapi tame Kursing Timung aphan lamthe arbokponlo. Lasi neli sopi aphan ke nanglitum Facebook along tame amohor theklonglelang lapen nohok along tame nanglitum neli sopi aphan ke amohor theklonglelang pusi Rita Kramsapi pen tame pachiniponlo. Lasi langdamlo pulote politics alam pinak apot Rita Kramsapi asopi lapen CEM Tuliram Ronghang angbong ning kachehang chepangri-etlo puke ahok tahai, ma chebaidet tahai. Lasi kopi athe tong Rita Kramsapi ta APHLC asong pen che-osi J M Hanse kejai APHLC along kedunjui ne. Laso aputhak ilitum Karbi Anglong arat atum tame klardak alam chinidun pame kakelang. Lasi neli aphrang ke Rita Kramsapi aphan kachini ateng ke Kursing Timung phone kachingki pensi ahok tendetlo. Rita Kramsapi asopi lapen CEM Tuliram Ronghang angbong ning kachehang chepangri-etlo pu laso aputhak si neli ahok tenthiplo. Lasi Kursing Timung kipu ateng ke Rita Kramsapi asopi si apai aphan nang ke APHLC asong pen che-o non pusi kipu pusi Kursing Timung tame phone kachingki pen than pachinilo. Lasi neli tame ihur si ke ahok tendetlo. Sitame non Rita Kramsapi pherangke amei pha pen lamthe paklarponlo lapen Kursing Timung aphan tame penang an lamthe arbokponlo. Lasi family mate poriyal aphan ke attack nangne pusi Rita Kramsapi tame lamthe pangdakponlo lapen Kursing Timung aphan tame lamthe arbokponlo. Lasi labangso ning kachehang CEM Tuliram Ronghang angbong pen Rita Kramsapi asopi ning kachehang pu aputhak Kursing Timung tame phone kachingki pen Karbi Anglong arat aphan than pachinipondetlo. Lasi labangso aputhak ko-an tong ahok ne ahok hene neli tame chinidun pame kakelang. Lasi Kursing Timung aphan Rita Kramsapi tame penang an lamthe arbokponlo. Lasi APHLC asong along Kursing Timung rihu ason ning keheno abangphu dobomlang pulote APHLC ke ingtangte lapen mantune tahai he pusi Rita Kramsapi pen lamthe arbokponlo. Lasi langdamlo pulote Kursing Timung tame penang an Karbi Anglong arat tame chinilo, ajahak atum ke rihu pusi ke-irlo. Lapen alangli along tin tame bang pen kachebohong ason thekdun longlo. Rita Kramsapi pen pachinipon ateng pulote Kursing Timung ke ani henopik lapen J I Kathar aphan kaike tame kehoi kemai lapen chutlot pusi Rita Kramsapi pen pachiniponlo. Inut apherangke Rita Kramsapi aphan phone kachingki pen Rita Kramsapi than pachinidun ateng ke Kursing Timung, Rayan Timung lapen Sarsing Bey atum CEM Tuliram Ronghang along tangka 15 lakhs, 20 lakhs ka-demand dam pusi than pachinipon. Lapen laso poisa ke APHLC amaiphu J I Kathar along tame Kursing Timung lapen Sersing Bey ke pale damde pusi than pachini pon. Lasi politics alam pen apot ahok det tahai, ma chobai tahai. Sitame la-an abang chinidun parpedetlo. Rita Kramsapi sopi lapen CEM Tuliram Ronghang angbong ningke chehang pu alam si non abang ke Rita Kramsapi ta Kursing Timung aphan pen alam therbok ponlo lapen Rita Kramsapi ta me APHLC along klembom dambom ahut ke pini an alamthe kachinidun doji, lasi non ke APHLC aphan kasor sarlok asonsi non ke mandetpo. Lapen Jem Hanse along kedunjui tame kopi athi pen kedunjui ne, tangka ajoine ne, mate Rita Kramsapi sopi lapen CEM Tuliram Ronghang angbong ningke chehang ahok det tong kedunjui ne. Lasi langdamlo pulote Rita Kramsapi aphan ta APHLC Women Wing Secretary hoi ahin pen alangliphan Karbi Anglong arat atum tame alangliphan ning kachethe abang dolo. Sitame non ke alangliphan kasor sar lapen kipu tolak asonsi mandetlo. Lasi non amat ning kachethe klong pote Karbi Anglong arat ke APHLC aphan henlo lapen pini an Karbi Anglong arat lapen Inglong arat atum APHLC aphan ning kachethe abang dopiklo. Lasi politics ke dambom vangbompo lapen non CEM Tuliram Ronghang tame pini CEM dokok, penap CEM avedet tahai ji mene. Lasi politics abang ke ilitum kadokave ta leader atum kaprek kaprek asong along dunpo lingle ilitum rong aso atum abang ke dun nangji pu alam ta ave. Lasi kolom ma ilitum ning kachethe labangso party aphansi ilitum dothip vangpo, jongthip vangpo lapen election ahut tame ilitum labangso party aphansi vote tame pivet tangpo. Lasi vote kipi ke nanglitum ning kehanglo, komat party aphansi ning kachethe ma labangsi vote pi nangpo. Neli tame laso party aphansi vote pi nangji, laphansi vote pi nangji pu nangkipudunji ajakong ave lapen a-right ave. Lasi nanglitum matha pasik pen kolaso party aphansi ning kachethe ma labangsi nanglitum matha the vangpo lapen vote tame pi nangpo. Lapen non Rita Kramsapi tame Jem Hanse along kedunjui aputhak ke neli ta klardak alam chini pame mela. Kachini dam ateng pulote Kursing Timung phone kachingki pen call recording padolo, laso aputhak Rita Kramsapi asopi lapen CEM Tuliram Ronghang angbong ning kechehang chepangri alo pu. Laso aputhak si neli ahok te namthiplo lapen Rita Kramsapi tame laso apotong Jem Hanse keja APHLC along kedunji ma puta neli matha damlo. Sitame non ke Rita Kramsapi abang pherangke amei phalo lapen lam klar tame pilo lapen Kursing Timung aphan tame pini an alam therbok ponlo. Rita Kramsapi pen pachini pon ateng ke family along alam ke politics along van nangne lapen attack nangne pusi alangli Kursing Timung aphan lamthe arbok ponlo. Lasi Rita Kramsapi pen pachini pon ateng ke neli sopi ke Facebook tame ave lapen nanglitum nahok along tame amohor theklongle pusi than pachini. Chepangri chepangdon ele pu abang ke ahok tahai, ahok he tahai. Lasi lahai abang ke ne tame non amat ke than paklar pon dak thekthedetlo. Arjudong pame mela. Lasi pini video ke nanglitum aphan lapu-an lo. Morning break la aguli tum stong thuna. Kadokave aphan ta kardom.